Mane amo bahai khe wngkha, nok khe bahai khe khobor mankha? Khobor mama khe chwngbo saimaya do. Eko tini prai 4ta aisiri siri oroni kaisa TSR khainai. Bo saho puila phone khaio hwnkhe number siniya, receive khaijakya. Hwnkhe ulo khe bar bar khaio hwnkhe ba pas soi bar. Hwnkhe ar pore receive khaimani pore hwnkhe ulo bo saka, nwng amtwi phonano se sini Mary no sinio, bo nini tamo kwlai? Hwnkhe ang saka ani bai kwlaio, tamo bumtwi khobor. Hwnkhe borok sao, o, borok bike accident, gari accident wngwi haikhe, tabuk bongni khe phan kwrwi. Hwnkhe ang bo saimaya, ani oro duty kwlaio jat. Oboni pore hwnkha khe oro Tiprasa rok char jona accident wngwi phaio. Hwnkhe borokno nainani akonai kebo kwrwi. Mane bong logi borok kwrwi kha. Hwnkhe ang thangwi ano doctor rok saka, nurse rok phai kisa help khlai di hinwi. Hwnkhe bo phaiwi romkha, hwnkhe help bo khlai. Oboni pore ani bai kok rok saimaya wng tongkha na, lengwi akoi. Hwnkhe oboni yagulo srapsa tongkha, hwnkhe bo bini phone number rwkha, phone hwnkhe nogo kabujak wngya, phone number rwkha hwnkha khe, phone number rwmani pore call khaio kha, hwnkhe bai to kok saimaya bono saka, bo kok samani pore hwnkhe, ar pore se chwng saimanbaio, saimanmani yagulo eko aswkno. Nwng khe tamo khai? Ang khe tabuk eko para rok samung khai. Para khe boro? Para hwnkha khe Bodromisi para, Jirania NIT side. Aborok accident wngma khe koita o rok wngkha? Obo hwnkha khe ang bo saimaya exact time. Mane ul mane tamoni sanai tabuk baino swngma bo bai bo saimaya ko. Nabo ang time rok le saimanglak. Emne wngma khe miya horo wngo. Ani ma, bini bai ni mung khe? Bai ni mung Mary Debbarma. Bo khe tamni bagwi horo phaimani? Horo bolte borok hwnkha khe iko mela o thana hinwi phailaimani. Hwnkhe tabuk khe nini bai kok rok bo saimano? Emne kok saimano, khorang kotor khe saimaya ta, amo ekdom ni komjor, mane ser ser ta khunju gana twlangma tongo. Acha, nini je bai song accident wngmani gari sokchajak khe nukha, a sokchajak mankhe bumhai ma tong nukhe gari khamwi de thangkha na bui bai de sokchajak kha na bahai khe sokchajak kha na gari? Ani mote hwnkha khe abono ta tamo hwnwi ang bo kaham khe saimanjaya. Engine hoite da, karon hai phuru glamo gari nugwi hai khe, engine hoite da hor bachakha ya, sokchajagwi phano mano hai khe, sure rwi saimaya da. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Sumit Debbarma. Nini bai ni boyos hwnkhe bwswk rok sana? Nini da, nini 25 rok wngkha. Ano tamo khai tongmani ba? Bai je, bai ko college pai akoi tabuk ko MA khaina nai. Khorok bwswk tongmani borok je gari accident phuru? Oro hwnkha khe ko char jona. Char jona ni bisingo joto da khoroksa thwikha ni khna mano? Khoroksa thwikha ni khwnao. Thwinai ni bini bihik da, bini logi song oro phai malai ang sai. Kisa uklogo nangkhano hwnwi salo sao, tabuk saimaliya tamo se. Kebo bujakma rok le saida mano? Kebo bai bujak. Uklogo bini gari kuno nangkha tei da. Hwnkhe amtwi khe accident wngkha khe. Nok khe biyang thangwi tongmani. Chwng yango. Bor jaga thangmani. Oro GB no. O GB ni kiphilwi boro jaga ni. GB o tei phaiphuru si. Phaiphuru bo. Bor jaga ni accident. Phaiphuru. Ni gari bo kokai sing nang. Ene para khe boro. Para Khumui. Khumui no. Ene o thwinai ni mung khe tamo sa? Mujesh. Tamo khorok bwswk tongmani gari o? Char jon. Char jon ano. Char jon bising bo khe thwikha. Chaloknai khe sabo chalok sa? Chaloknai ang bo chalok. Ani kono wngliya? Ani yakung baikha. Yakung baikha. Hwnkhe tei khoroktham khe tongo? Khoroksa khe to thwikha, tei khoroksa khe to kisa tukmani bo khe suri saka. Tei khoroksa bwrwi tongo, bini khe saimaya ang. Nini mung khe tamo? Kishan. Je tei bwrwi khoroksa khe? tai je thwinai ni bini dol se. Bo bo phaibai na Agartala. Nukha khamjak, haphano chwng aphuru kunu naibiya kho, hingkhe phai oro nukphaimani borok kwlai laijak. Hingkhe iko chwngbo logi logi kisa saijo khaikha, wngkha khaikha, khaiwi hingkhe masa khe to bo to thwisugwi no thangkha, thwi thangma pore iko tei baki hingkhe to iko yakung baijak, hingkhe iko abo hairok ta, hingkhe driver hingkhe to motamoti kisa cholikha, scooty mani bai gra kha. Driver. Acha, gari khe tamo gari? Gari I20. Gari to khamjak khe nugo, amo to uansuk rok khe tamo uansuk khe. Ani mote khe gari hingkhe ang bo jaga no thangwi naikha, gari khe omo kisa sokjakmani mari khe mano. Ganda rok khe ki, ba, nok bo ganda rok to tong? Nok rok kwrwi kunu gana o. Kisa hachal khaiwi. Bo hai khe uansuk khna nung sokjakmani ba. Abo accident wngwi bui khwnai phaibai sokjak khna, abo twi khe uansuk ta. Mari kisa abo hai kheno mano. Gari to haino khamglak khaima. Haino khamya gari to, haino kunu khamna se moto ya ta gari. Hingkhe buphango thuklai kha, hingkhe abo khe khamjak mankha. Amo a je accident mani amo khe Tiprasa area o da na khe ma? Na, wansa area o, Khoyerpur abo, gas agency yo petrol pump gana o. Gas agency ni swkang na? Swkang, swkang. Sogya sini. Sogya swkang. Sogya. Acha, nwng, nini mung khe? Ani mung Magarai Debbarma. Ani o thwinai rok ni ba, thwinai ni ba, je accident wngnai rok para khe bo jaga? Oro Khumulwngo no. Abo ang bo aswk kaham khe sasokmaya Gagara para hinwi. Khorok bwswk tongmani aro? Borok khorok bwrwi tongmani. Bumung khe tamo? Abo Kisan, Kisan, hingkhe Anup, hingkhe tabuk Mujes, hingkhe tabuk bo bwrwi hingkhe Mary. Borok khe biyang thanglai tongmani aro? Borok oro GB ni, bini o je thwinaini bini kumui miya operation khaio. Hingkhe abono borok nailaiwi phaiwi thangtini abo hai gothona wngkha ta. Bon kwmwi bumung tongo. O operation Operation khainani bumung le ang maliya. Bo khe GB ni tongkha na tongo? Borok GB ni tongo, borok tabuk, bono tabuk postmortem khainai, hingkhe ayang o bini party rok tongkho.